Bonswar e byenveni pour lot progranm News Extra. Dan nou progranm ozordi, nou pou koz lo en topik ki an se moman i annan bokou diskisyon lo la, e sa i kan ki medya i devret pibliye oubyen nonm non bann sispe dan bann ka kot bann dimoun in ganny arete. E avek mwan dan progranm ozordi pour koz lo sa size, i Madanm Alexia Amesbury, ki en avoka, i Msye Marlon Esparon, en zenn, e osi i Msye Lance Henry, ki li i en dimoun ki ti'n ganny akize pour en lofans, e son non ti'n ganny nonmen, e finalman i ti'n ganny akite pour sa lofans. Bonswar e byenveni dan nou progranm ozordi. Bonswar. Bonswar. Pour konmanse, petet, kisisa en sispe, en akize e en kondannen, e ki diferans i annan ant sa trwa? En sispe i en dimoun ki en konplent in ganny fer kont sa dimoun e lapolis in ale, in aret li konm en dimoun ki en sispe dan sa keksoz ki'n arive. En lakize se en dimoun ki'n fini ganny sarze avek sa lofans devan lakour, i vin en lakize. Ler in fini kondannen, in ganny trouve koupab oubyen pled koupab, la i vin en kondannen, lakour ki kondann li, la i ava servi son santans, whatever the sentence ki lakour i enpoz lo li. Dapre Konstitisyon Sesel, ki drwa ki en dimoun i annan ziska ki i kondannen? Son drwa to privacy, son drwa pour ganny en zizman zis, e ki son drwa? Anba nou Konstitisyon, i annan en par ki apel Fundamental Rights, i annan Chapter 3. Dan sa Chapter 3, it is very, very unique. Sa bann fundamental right ki en dimoun i kapab al ankour pour anforsi sa drwa. Lartik 15 ziska lartik 27. Non, 28. 28. Apre, that is enforceable rights. Ou al devan lakour demande, sa drwa in ganny, this right has been violated, I want to enforce it. Apre, i annan lezot drwa. I konmans ek lartik 29. Lartik 29 i ale ziska lartik 39. 10 lartik. Sa 10 lartik i en pe diferan. Akoz i dir ou, the state recognizes your right to health care. The state recognizes your right to education. The state recognizes your right to work. The state i rekonnet sa bann drwa. Be se pa direkteman enforceable. Whereas sa ki mon'n dir from 15 to 28, sa is directly enforceable. Apre, laplipar sa bann drwa, they are qualified rights, akoz zot kapab anmenn en lalwa ki pou forbid sa. Be i annan en sel drwa, lartik 16. That is what is called an absolute right. Sa absolute right, ou pa kapab dir nanryen ladan. E sa is your right to dignity and your right to be treated as a human being and not be cruel punishment. Lartik 16. Be i annan ki pli enportan pour sa size ki nou pe diskite right now, is your right under Article 19 and Article 18. Article 18 i dir ou drwa laliberte. E sa i lartik 18(1), i dir ou, you have a right to liberty. E ler sa drwa, ler lapolis i aret ou, laplipar ditan sa menm sa drwa ki lapolis i vyol plis. Akoz zot pa enform ou pour ki rezon ki ou pe ganny arete. E a sa moman ou bezwen ganny dir kwa ki ou pe ganny arete, e ou annan drwa annan ou avoka la avek ou. Avan ler ou ouver ou labous, bezwen dir ou bann drwa. Be zot pa dir, sa ki zot vyol ou drwa. Apre, anba lartik 19, sa i dir ou annan your right to a public hearing, to a fair hearing. E it is lartik 19 ki la nou pe koz lo la. Akoz i dir ou, tou bann lezot konstitisyon o monn, i dir ou, you are presumed innocent. I annan en prezonpsyon ki ou inosan. Nou konstitisyon pa koumsa ditou, nou. Nou konstitisyon i dir ou, you are innocent until You are proven guilty or you plead guilty. So, si ou inosan, pour ki rezon ki Attorney General i anmenn laplikasyon pour anba section 179 pour demande pour gard ou lo remand, to commit you to prison? Eski dan nou pei nou met dimoun ki inosan dan prizon? I leave this question to the public. Mon lopinyon lo sa size koumsa i en dimoun, parey in dir, ki ankor inosan, e toule, mon prezimen ki ou dir, ki ou demande pour remand sa dimoun, ou dir pour investigation. Be investigation pa kapab ale plis ki 4 mwan, 5 mwan, 6 mwan lo en sel dimoun. Ki pour mwan, mon war i pa tro pe fer sans, kot ler zot dir docket in fermen, zot in rann docket, apre ou still, i vini. Prezan sa laplikasyon pour remand, i vin menm parey menm li. I vin menm parey, i vin devan lakour, zis, i annan zour avoka pa ni ankor koze nanryen, zis ou vini. E sa laplikasyon i vini la, zis i pran, remand. Extend remand. E ler ou pa ankor met lipye devan lakour, remand menm. Fini, fini. Pour ki rezon? I dir ou, ordinerman, mwan ki menm mon ti lir, i dir koumsa pour en prosekiter ki sipoze donn rezon pour remand en dimoun. Sesel pour mwan, ou as sa akize, ou bezwen rod en rezon pour ou kapab ganny ou freedom. E mwan, mon war sa i pa byen. Mwan, mon pli krwar ki ou prosekiter, ou bezwen rod en rezon akoz pour remand mwan. Pa mwan ki rod en rezon akoz mon freedom, akoz mon freedom i sipoze pour mwan. Ou freedom i garanti anba Konstitisyon. Definitivman. Ou lopinyon lo la? Mon lopinyon i ase balanse. Mon konpran sa Madanm Amesbury osi, Lance, ki ou pe ganny detenir, ok? Mwan, mon krwar pour dir sa i devret aplik specifically, petet, pour serten lofans, oubyen serten keksoz ki zot pe al ganny, swa zot pe al ganny akize about. Mon pa pou kapab, lapolis pa pou kapab petet kit en dimoun ki danzere pour piblik, menm pour son lekor oubyen pour son fanmir, lo semen. En dimoun ki pe al komet serten lofans en pe atros, e pour kit li dan piblik. Sa i en keksoz ki mon fortman krwar ki petet wi, sistenm mannyer i ete, sistenm lapolis i annan keksoz, oubyen zidisyer as well, i annan keksoz ki bezwen aranze definitivman. Nou bezwen kapab kategoriz serten keksoz. Nou pa kapab, parey Lance in dir, nou pe pini en dimoun pour serten keksoz, nou pa pe dir li egzakteman pour kwa in ganny arete, nou pe zis fer li monte desann ankour akoz mwan osi mon konn byen pour dir ankour i annan letan ou ale, zis ou case pe ganny anvoye, anvoye, anvoye. Sa dimoun li, petet in ganny sarze ankour, wi, me selman pending investigation, si lapolis i annan defayans pour speed up zot lenvestigasyon, sa dimoun pa sipoze pe kontinyen soufer akoz sa, mon konpran. Me selman, parey mon dir, i sirkonstans lofans, i dapre danze ki sa dimoun pe met lezot dimoun ladan as well, ki bezwen ganny kategorize e scrutinize en pe pour get vre risk. Me sa louvraz i osi tonm lo bann ziz. So, i bezwen konmans avek zot, pour zot kapab determine the true intention of sa dimoun, preliminary pour ki case pe go on. Pour li gete si vre sa dimoun i vreman deserve, on a merit basis, si vre sa dimoun i deserve pour li ganny mete. Selman i dapre sirkonstans. Me Marlon, pour mwan, mon annan en kestyon, i, parey ou'n dir sa dimoun i danzere. Ki mannyer ou'n konnen sa dimoun i danzere? I pa sa ki ou'n tande, i sa ki dimoun pe dir, i sa dimoun i danzere. Me pour mwan, mon konnen sa dimoun i danzere, i sa ki gard dan mars ek li, sa levidans ki nou'n war li, nou'n konmsi annan sa bagaz ki ou vin ou dir, be sa dimoun, akoz en ta dimoun nou ganny dir danzere. Mwan mon'n zwenn ki sipoze danzere. I annan dimoun ki pli, ki nou'n ganny dir danzere, zot pa neseserman danzere, zis ki in konmans par nou imen, sa dimoun i danzere, sa dimoun i danzere, sa dimoun i danzere, ki sa dimoun neseserman pa danzere. Me selman sa ki lapolis i bezwen. Lapolis i bezwen vin. Lapolis ki pou bezwen fer sa louvraz, fer zot louvraz. Savedir, i montre ou ki defayans ki sa deba nou ladan, sa defayans i, me i konmans for lo ek lapolis. Ek sa la, ek lapolis. In Seychelles, it's supposed to be the burden of proving your guilt is on the prosecution. But en kantite fwa, Kliyan i demann mwan, i dir mwan, Madanm Amesbury, i aparet ki nou ki bezwen prouv nou linosans. Eski nou'n ariv sa staz, parey Lance in dir. I dir ou, the prosecution in vin ankour, in ganny remand premye fwa. Ziz in dir, OK, 14 days. And then, ou prezan, ou bezwen al fer en bail application pour sa kliyan. Mon dakor. Prezan ziz i dir ou, for him to change sa ruling ki'n donnen de semenn pase, ou bezwen vin avek a change in circumstances pour montre ki from the time ki'n fer sa lord, i annan sirkonstans ki'n sanze. Be sa ki ziz i bliye, prosecution ki'n demann sa remand, in met sirkonstans devan ziz akoz in donn sa remand. Be eski sa bann sirkonstans ki li prosecution met devan ziz pour demann sa remand, i ankor pe egziste? Eski sa investigation in konplete? Si sa investigation in konplete, si sa remand ti ganny baze lo to allow us to complete the investigation, ou vin devan lakour, ou dir avek ziz, investigation in konplete, there is no more reason for me to gard sa dimoun lo remand. En case ki mon ti ladan, en garson ti fer remand pour 4 an. 4 years on remand. And yet, sa dimoun li annan drwa to be tried within a reasonable time. In Seychelles, we don't know what is a reasonable time. Right now, dan remand center, dan tou court guard, kot Montagne Posée, i annan dimoun ki lo remand. 1 an, 8 mwan, 10 mwan, 2 an. It never ends. Should the court not define what is a reasonable time? La ki annan sa ka 50 milyon ki Sesel ti'n gannyen konman donasyon, ki'n disparet, e serten dimoun prominan dan lasosyete in ganny arete konman sispe dan sa ka, e dimoun an deor pe dir e pe demann medya ki nonm zot non. E SBC sirtou, i pe ganny bokou kritik ki i devret pe nonm sa bann non sa bann dimoun. Ki zot panse lo la? Bann dimoun ki'n prominan dan lasosyete, ki'n okip serten pozisyon in very influential dan pei, name and shame. Menm si zot pa ankor ganny kondannen, me selman, sa i en louvraz ki, parey Madanm De Silva ti dir, zot en independent firm. E pour 4 years, zot pe gather levidans. Mon krwar pa si Lasanble pe aprouv bidze pour ACCS years after years, ki zot pou asize, zot pa pou gather levidans e zot pou zis anmenn en empty case ankour. Mon pa pe dir ki sa bann dimoun pou ganny kondannen or not, me selman ACCS, mon panse, in gather ase levidans pour anmenn devan. And second thing, in relation to sa, sa bann dimoun zot annan zot bann personal business as well. SBC, Telesesel, lezot media platform Sesel, pa nonmen. OK? Not to my knowledge, pa tou ki'n nonmen. Pei deor, zour ki sa i arive, L'Express Maurice pe nonmen. Bann sit web kot sa bann dimoun ti asiz konman bann partners, bann owners, zot in fini retir sa bann dimoun lo zot sit web. So, menm si medya li menm pa pe dir, dimoun deor pou konnen. And one thing ki, in relation to sa, e broadcast ki ti ganny fer, mon war medya i blur figir. Annan dimoun pou pase pour al ekor sa dimoun, pou fini konnen lekel. E en lot pwen ki mon ti a kontan anmennen, se ki by naming and shaming serten sa bann dimoun, i annan levidans ki kapab deor, ki dimoun pa okouran pour dir sa bann dimoun i asosye oubyen sa bann dimoun i ankour. Once ki zot non i monte, dimoun i kapab vin devan. Me osi mon konpran, mon pou konpran ki Madanm Amesbury pou dir mwan, ki i pou annan en lefe advers as well. Ki petet, by naming and shaming, bann dimoun ki petet an relasyon, i kapab destroy levidans, i kapab afekte sa case li menm. Ki there's a possibility ki i ganny throw out just based on serten sa bann keksoz as well. Esparon, can I interject? You mentioned Mauritius. Mauritius, son konstitisyon, you are presumed innocent. Totally different from ours. All right? First point. Second point you made, that ACCS is doing a good job, yes. I annan 4 an pour investigate, they're getting the funding. That is true. But i annan prosedir ki ACCS i kapab fer. Si in investigate, if zot in investigate pour 4 an, e si ozordi zour ACCS in ganny son levidans, and I'm sure zot annan zot levidans, ler zot vin ankour ek sa dimoun premye zour, zot bezwen vin avek serten laplikasyon pour demann ziz pour sezi sa bann keksoz deza before we even go further to protect the evidence or to protect those entities. Zot kapab fer sa. That is something that they can do. So they don't, and I'm sure they have done this. They will ask the court to seize this or to seize that. Madanm Amesbury, ki ou panse lo lefe ki SBC, medya an zeneral, pe ganny kritike konmkwa ki zot devret nonm non e zot pa pe nonmen? SBC, premyerman, anba lartik 168 dan nou Konstitisyon, SBC is a constitutional institution under section 198. The state shall ensure that all broadcasting media which it owns or controls or which receives a contribution from the public fund are so constituted and managed that they may operate independently of the state and of the political or other influence of other bodies, persons or political parties. You understand? SBC is created under the Constitution. So devwar SBC, in my view, is to follow the Constitution. Konstitisyon ki'n kree li, i travay anba Konstitisyon, e anba Konstitisyon, lartik 19(2), i dir nou ki you are innocent until you prove guilty. So, where does SBC's allegiance lay? SBC's allegiance lay to the Constitution ki'n kree li. E SBC i bezwen swiv Konstitisyon because it is the supreme law of the land. Ou konpran mwan? So, apre ki en dimoun in kondannen, mon dakor nou pe, ben, Seychelles is so small. Kantmenm SBC pa'n pibliy non personn, pa'n mansyonn personn, tou dimoun i konnen lekel sa bann dimoun i ete. So why are they blaming SBC? SBC pa'n withhold keksoz. Parey nou get social media, nou get Twitter, nou get Instagram, nou get Facebook. Lanmerik sa trwa soz, media, pe get en kantite kritik akoz zot in fer kantite domaz dan bann pei. Eski nou pou al les Sesel ariv sa staz, ek Facebook, ek Twitter, ek Instagram parey Lanmerik? E nou pa krwar i pe ariv sa staz? I pe ariv sa staz a se moman. Or do we learn from what has happened in America e nou met en stop right now? SBC bezwen dir, i annan, parey mon'n dir, the Constitution is the supreme law. SBC was created under the Constitution. SBC, son devwar, son mandate is constitutional. I pa kapab al an deor son manda ki'n kree li. Kestyon petet pour eklersi, petet mon linyorans, pour mwan. Eski bann kes ki ganny anmennen ankour, espesyalman parey pour sa bann dimoun, i pou vin ACCS versus sa bann dimoun? Sa bann dimoun i ganny nonmen? Yes. Wi, ankour i ganny nonmen. Ankour, me pa tou keksoz ki ganny nonmen ankour ki medya i kapab raport lo la. Akoz mon krwar taler ou ti'n lir en keksoz dan lartik, I'm not too sure if it's 19. Everybody has a right to a public hearing. A public hearing. This is not a public hearing. Pa ankor konmans ekoute kes, konmans ekoute sa kes. They have a right to a public hearing, but it must be a hearing. But is letan sa bann kes pe al pas ankour, is it public knowledge? Wi, akoz cause list i dan public knowledge, e dan cause list i mete zot non. But isn't this a part of kot sa bann lenformasyon i piblik? Lenformasyon i piblik, me devwar SBC, parey Madanm Amesbury in dir, SBC i annan en manda, menm si lo Facebook tou dimoun pe nonm non, menm si dan cause list i annan zot non, me nou responsabilite se ki nou pa nonm non sa dimoun unless in ganny kondannen, e dan serten ka kot in ganny kondannen osi, i annan bann leksepsyon kot nou pa nonmen. Mon mazinen kekfwa, I don't know if SBC really want, if somebody who is passing in these cases. Si sa dimoun i al, i koz ek son avoka, i dir son avoka i le ki SBC i publish sa bann keksoz. Then SBC ava ganny sa an ekri, then SBC is free to do so, but i ganny permisyon sa dimoun, akoz you also have your right to privacy. Me selman son polisi se ki i pa nonmen unless sa dimoun i kondannen. Unless, yes, unless sa dimoun i kondannen. Petet ou lopinyon lo la. Mon lopinyon i parey Marlon ti pe dir, Marlon pe dir konmsi sa bann dimoun i bann well-known people, e i sipoze ganny dir pour bann dimoun ki konmsi. Me pour mwan, well-known people avek en dimoun ki nou pa konnen, mwan en sel dimoun, i kapab annan 150 milyon, i kapab annan 1 roupi, en sel dimoun. Si nou pe tir lalwa pour enn, nou bezwen tir pour tou. Mon dezyenm pwen, i dir koumsa, parey i dir lo bann board, sa dimoun lo bann board, deswit i ganny tire. Sa dimoun i annan de trwa biznes. Nou pran legzanp lo sa ki nou pe koze la. Sa dimoun i annan de trwa biznes. Ou vini, ou name and shame. I pa afekte son biznes. Basically, tou dimoun ki pe desann kot serten biznes la pe dir, konman i ganny ti problenm avek biznes. De tout fason, zot sa i koumsa, sa i koumsa, pe ale byento, sa biznes fini ganny afekte. Prezan biznes, ou krwar sa biznes afekte sa akize li menm li, ou? Sa biznes pa afekte akize, i afekte tou sa dimoun ki dan sa lorganizasyon. Ki pe servi sa biznes pour benefisye fason ou lot. I kapab sa travayer, i kapab mon ser, i kapab mon tantin, i kapab ou granmanman, ou papa, tou sa la pou ganny afekte. Zis akoz en sel keksoz, zis akoz en name and shame ki ou pe lager lo la. Sa akoz afilyasyon. Ou konpran? Mwan, mon pli krwar nou, parey sa deba pe dir ozordi, ki SBC e okenn medya ki'n anrezistre konman en medya ki i annan serten keksoz ki ou bezwen swiv, nou pa kapab akoz sa medya parey Facebook la. Napa nanryen ki annan kontrol lo la, lo Facebook, napa kontrol. Ou konpran? Savedir konfirmen zot lopinyon, kan ki en dimoun i devret ganny nonmen? Mwan, mon ava dir, premyerman, ler sa dimoun in kondannen, he's been convicted, because anba lartik i dir ou, you are innocent until you are proved guilty or until you plead guilty. So, ler ou'n fini plead koupab, ou'n ganny trouve koupab, then you are no longer innocent. And a person who is not innocent, to me, does not deserve that protection. Ou konpran mwan? Akoz mon dir ou sa? Akoz en dimoun, sa ki nou pa konnen, konman ou ganny sarze avek en lofans, ou pe debout dan sa bwat, you are cloaked. Konstitisyon i kouver ou. You are cloaked by the Constitution. And it's difficult to pierce that cloak, to pierce that. You understand me? But once you pleaded guilty or whatever, sa cloak in sorti la. You are no more under the protection of the Constitution. Now, the media can name you, the media can shame you, you know what I mean? You are no longer protected. Mon respekte ki SBC i annan son responsabilite pour li fer serten coverage, pour pa name and shame. Zot osi annan zot drwa pour dir keksoz, laverite. Serten keksoz mon konnen i en pe sansib ki zot pa pe kapab disclose as well. Mon respekte sa. Lo kote piblik li menm, sa persepsyon ki mon krwar ki dimoun i bezwen ganny konpran ki mannyer pour aranze. Nou Seselwa nou annan en natir ki, espesyalman la konmela, espesyalman ek parey Madanm Amsari dir, Facebook, Instagram, Twitter, me i annan en lot ankor, WhatsApp. WhatsApp, keksoz i sirkile koumsa. I vit. En keksoz i kapab vre, en keksoz i kapab pa vre, i pou sirkile li. E nou drwa prezan, konman endividi, pour nou et responsab, pour nou konnen, pour nou kapab fer nou prop konklizyon. Me selman, nou fer nou prop konklizyon, i pa vedir ki mon bezwen pas mon konklizyon ki mon fer avek en lot dimoun. This is something ki nou tou Seselwa nou bezwen et responsab. Sanmenm sa ki fer rimer, sanmenm sa ki fer dimoun kondannen malapropo, sanmenm sa ki lapolis, in the first place, zot pa sipoze pe entertain sa bann keksoz. Lapolis pe sipoze pe gather physical evidence. Anmenn ankour, prosekiter i vini prezante, ziz i ziz si pou met remand or not. This is ki, in layman terms, ki mannyer i sipoze pe marse. Me selman, responsabilite i konmans avek ou. I konmans ek lapolis osi. E lafason ki SBC i raporte osi, fason det responsab. Ok, ou lopinyon la? Mwan, avan mon donn sa lopinyon, lekel ki sipoze ganny, ki bout ki sipoze ganny, keler, kan ki medya i nonm. Mon anvi parey Manon in dir ki zot, parey zot sitwayen deor, nou anvi ganny e zot anvi ganny conclusion. Konmsi zot bezwen, zot anvi konnen, zot ganny conclusion. Be si Seselwa, si sitwayen ki sipoze konn ganny sa conclusion, konmsi nou pa ti bezwen fer lakour. Savedir nou pa bezwen conclusion par sa dimoun. Ou pa sipoze ganny conclusion. Ou konmsi Les mwan fer en komanter lo la. It was on my mind. It's good that you brought this up. In every country, i annan de lakour. I annan lakour ki ganny etabli anba lalwa, konstitisyon. Apre, there's the court of public opinion. And it's the court of public opinion ki kondann tou dimoun, ki pli danzere ki tou. Akoz sa court of public opinion, i pa depan ni lo levidans, ni lo nanryen. E sa ki Marlon pou dir pou name and shame la, sa i mars dan the court of public opinion. I pa marse dan en lakour etabli anba lalwa. Konman en zenn advocate, mon kontan ki ou'n al lo sa laliny. Public opinion pa le vreman enportan li. Politically, socially, i very important. Akoz public opinion and public court, let's say, li ki met presyon parler lo gouvernman pour sanz serten policy, pour emphasize, me selman i pa sipoze pe influence ziz. Sa trwazyenm brans. Yeah, that's the thing. Be ziz li, public opinion, petet ou dir i enportan, ou pa krwar i plis danzere ki enportan? I danzere li. I danzere li. Mon pa pou deny pour dir i pa danzere, me selman it's very helpful parler dan serten sirkonstans, if done right. Yeah, for making policies, for putting pressure, for lobbying. For lobbying. For lobbying is true. But ler en case pe zize, par egzanp, ou dir naming and shaming. Mon dakor nou servi sa term. But once you have named me, have you necessarily shamed me? No. I kapab ou'n fer mwan pli famous. Exactly. It could have the opposite effect. So I don't know whether it really helps in this way. Whereas, i annan serten sirkonstans, par egzanp, a register of sexual offenders, pedophile. Sa en lot kategori, ok? Nou pa pe al lo la se moman, because nou pe diskit sa case ki la. But that's another circumstance. What happens si sa dimoun ki ou pe name and shame, li, i pa'n fer sa ki ou pe dir i fer, i inosan. Lakot prezan, medya i antre. Me non, pa medya ki montre la. SBC ki montre la. Ou nonm mwan, SBC in montre la. Akoz this is one thing, media shapes public opinion as well. Medya, en dimoun i ganny akite, en dimoun i ganny publicly humiliated, ok? Letan in pran son win, medya tournen, montre pour dir in ganny son win. Exactly, yes. Now it is, yeah, after the person has been acquitted and is, if the media has had a role in the naming and the shaming, then the media should come back and say that this person in win against gouvernman, donn en interview. So, donn en, you know, try to make it right. Wi, me selman, in the first place, nou pa nonmen ziska ler i kondannen. So, i pa bezwen vin de louvraz, me ou pa met de louvraz instead of napa louvraz. Mon pli krwar koumsa. Nou, si pou al fer tou, parey dir koumsa, ou pou refer dimoun koze, redir. Be, in the first place, pa ti bezwen fer tou sa la. Si nou pa ti'n met li, ou pa ti'n vini nonm son non. Dan progranm ki'n fer lo radyo yer, ki apel Topik Show, zisteman, ti pe koze lo si medya i devret nonm non bann sispe, e dan 65 teks ki'n antre, 43 ladan in dir pa devret nonm zot non, ziska ler zot ganny kondannen, e 22 in dir nonm zot non letan ganny kondannen, e en survey internal osi ki SBC in fer avek son komite egzekitif, i annan 15 manm, e ladan 12 in dir pa nonmen ziska ler zot ganny kondannen, e trwa in dir nonmen. Savedir, i pe montre ou trend ki lamazorite dimoun, zot osi zot dakor avek lefe ki medya pa devret nonm non bann dimoun avan ler zot kondannen. Yep. Mwan, mon anvi dir ki sa i annan serten dimoun ki'n ladan, ek serten dimoun ki pa'n zanmen ladan. I de keksoz. I annan serten dimoun ki, mwan osi, mon ti kapab pe agree ek Marlon ozordi, si mon pa ti'n pas dan mon leksperyans pour mwan. Ok, i kapab dan 15 dimoun, sa trwa dimoun pa pase, dan sa 12 dimoun, i annan en pti link, en pti, swa en ledikasyon plis ki'n swiv, enn ki'n war ki sa'n arive, ouswa son konesans pour li, i mazinen be mwan si mon vini, mon pas parey tel, tel, apre ki mon parey. La get sa enn ki ozordi in ganny name and shame konmsi. Mon ti kapab, mon ti pou kapab viv sa lavi parey li la. Konmsi nou bezwen met nou, met ou dan soulye, parey mwan, mon'n fini antre dan soulye. Marlon, ou pa ankor antre dan soulye. Madanm Astbury dan soulye, ta letan, Madanm Astbury en gro bogi osi. Mon konnen ti soulye. Be sa i totalman diferan ki ler ou'n eksperyans li la, i pa vin en leksperyans, i vin emosyonnel, i vin parey, i vin above, konmsi sorti dan, parey nou pe fer deba la, i sorti dan sa lemonn nou pe fer deba la, pour mwan, mon pe konmans santi sa en keksoz ki, wi, akoz ou pas ladan. Ou konpran? Konmsi you have to be in it to feel it. Letan ou pe debout an deor laba, ou pa'n deza eksperyanse, then ou kapab dir nenport kwa, ou konpran? Ou konpran? I zis ki i diferan, parey madanm pe dir, it will be different to go, swa ou pa pe, i pa pou difisil osi pour ou santi li, akoz i pa bezwen ou li. I bezwen dimoun ki o bor ou, en dimoun ki ou annan leker pour li, akoz sa keksoz ki ou pe nonmen la, i keksoz ki sitan grav, keksoz ki sitan fer, ki fizikman ou pou war li. Ou pou war li fizikman, ou pa bezwen al, That's why I brought you here. Ou pa bezwen al met sa bann dimoun, ou bezwen pran dimoun, al laba kot sikolog, pour sikolog dir, be ki sa dimoun in ganny afekte. Ou pou vini, sa ki in afekte, sitan grav la. Ou pou vini, ou pou get mwan, ou pou dir, be, manman, be ou pa ti koumsa ou. Sanz ou konpletman. Konmsi, wi. Nou a koz lo la en pti pe apre. Me tou dernyerman nou'n tande ki difamasyon in ganny dekriminalize. An term tre senp, petet, Madanm Amesbury, ki sa i vedir? Eski i vedir ki okenn dimoun oubyen antite pa kapab ganny pourswiv pour difamasyon, oubyen zot kapab anmenn en ka sivil kont sa dimoun ki'n fer difamasyon kont zot? Right now, dapre mon konpran, there is no law for defamation right now. The law that was there has been done away with, and they are working on a new defamation law. But criminal defamation was another category of defamation ki en dimoun ti kapab al prizon. Dan sa, it was under the penal code. Sa in ganny retire. But civil defamation ti egziste in the sense ki nou ti swiv lalwa Angle. But now it's been removed. We are waiting for the new law. So la SBC kapab donn bal. But this was a win for media, because this is something bann media ti pe lobby to. No, but there's going to be another law. I pa neseserman medya osi, dimoun an deor ki lo medya sosyal pe poste portre bann dimoun, pe fer bann komanter lo bann dimoun. Nou pe vwar portre serten endividi ki'n sipoze ganny arete lo medya sosyal. Eski i fasil pour sa dimoun an kestyon ki son portre pe ganny sirkile al pourswiv sa dimoun ki'n poste son portre? An se moman la, eski i fasil pour fer sa? An se moman la, i pa fasil akoz napa en lalwa ki pou permet li pour li al pourswiv sa dimoun akoz the right to privacy has been breached. Akoz your identity, your picture is your privacy, it's yours, it's only you, it's unique to you. So right now, nou napa en lalwa ki pou permet li anmenn en kes kont sa dimoun. But I think i annan en lot fason. Si ou konn the administrator of sa sit, sa sit web or sa site, kekfwa kapab ekri the administrator pour say, "Look, it is like this." Mazinen, within 5 years, ou annan, lalwa i donn ou 5 an pour anmenn en kes. Mon pe swete ki pandan 5 an pou annan en lalwa lo difamasyon. Ou kapab pe defame mwan la, but I can wait until 5 years or when the new law comes, I will still be within the 5 years to prosecute my case. So, zot bezwen mazin sa toultan. Savedir, an se moman la, savedir, right to privacy sa dimoun i pe ganny vyole, me an se moman i pa kapab fer nanryen. Right now, nou napa sa. Unless sa dimoun, dapre sa ki mon mazinen, ou pa pe al anba defamation, you go anba konstitisyon. Savedir ou al dan Lakour Konstitisyonnel, ou kapab al dan Lakour Konstitisyonnel. Yes. You understand? OK. Savedir i annan rekour. I annan sa rekour. Dan cause list ki Lakour i pibliye, i annan non, i annan bann ka, i annan bann non bann sispe dan sa bann ka. E akoz ki dimoun zot pa al rod sa bann lenformasyon, olye ki zot oule ki medya ki nonm sa bann dimoun, ki pibliy sa bann dimoun? I agree with you. The court pibliy sa statement, sa cause list every week. E it's open in the court. Si ou anvi konnen, Ou al kot lakour, ou demande, swa demann en kopi en cause list. It's even put on the website, on CELI. So, ou al lo website, ou koze, ou pa bezwen media fer sa pour ou. Why should the media publish the names of the person where there is already a site where you can go to get the information? Eski in deza arive ka oparavan kot SBC in pibliy? Oh, yes. Non? Oh, yes. And SBC was sued. Wi, be sanmenm sa, SBC ganny pourswiv. Yeah, of course. SBC ganny pourswiv akoz a lot of money. En kantite fwa, SBC ganny pourswiv. Mwan dernyen dimoun ki ti challenge pour mwan pourswiv SBC. So, petet sa bann keksoz ki'n arive oparavan, i vin sort of parey en leson pour zot pa fer. Wi, i vin, i antre dan polisi SBC. Pourtan SBC i pa nonm sa non, i sey endik zot en pe, i annan ki dir ou i annan sa zonm 63 an, i reste, sepa, Anse Royale, i en taxi driver, ouswa i dir ou i en driver bis. Zot still relate, konmsi zot still pe ed ou zot. Me selman zot pa pe nonm sa non. Zot pa pe nonm sa non. Ou konpran? Be zot konmsi sa deba ki ou pe vin la, Marlon, ou anvi SBC donn tou prezan li pou perdi. Laplipar bann ka ki pase ankour, eksepte bann ki closed door, piblik i kapab ekoute. Any manm piblik i kapab antre pour ekoute, akoz ki SBC pa ganny drwa filmen sa bann ka ler i pe ganny ekoute? I annan de ka ki SBC in demann lakour permisyon pour zot antre, pour zot filmen. In arive sa. But mon krwar i zis baze lo sa. In the court all over the world, you have artists that draws pictures. They do not take out, they do not allow, because just pour respekte prosedir lakour, pour respekte privacy sa dimoun, pour respekte whatever. But it has never been the case. But there are circumstances kot lakour, kot SBC in antre, kot lakour in filmen. Because if the case is for public interest, i annan en gran lentere, you know. Sa bout ki la, mon, sa bout ki la, sa fer filme, mon pa kont sa bout la, mon. Mon oke, si mon ti a vote, en trial pe deroule, konmsi en, parey la, sa case pe ekoute, sa case 50 milyon pe ekoute, i pas live. Si Seselwa i enterese. Maybe it will. The only thing that SBC has got to do is ask. Egzakteman ki pe arive egalman. Pa SBC pou vini pou pran lenformasyon la. Parey ou dir, apre si nonm non sa dimoun. Les nou war pour nou menm. Ki en imen ki'n ekrir. Nou imen, nou ki'n ekrir, ou ki'n antre andan, ou ki'n ekrir dan ou fason. Zot pe enterpret li dan zot fason. Bon, be si ou pe filme sa, akoz enternasyonal, nou'n war, anler lo BBC, CNN. Yeah, lo CNN, wi, pas live. I annan bann hearings pe pas live. Sa mon pa mind. Ok, nou ti pe koz, par egzanp, lo, i annan, parey, i annan bann ka ki pase ankour, ki pas live. Eski sa pa i devwal lidantite sa bann dimoun dan sa trial, vi ki SBC i pa sipoze nonm non? E petet eski i annan lalwa ki gide kwa ki medya i raporte tan i al ankour? Par egzanp, dan en ka, ziska, konmsi, ziska kote ki medya i kapab raporte e kote ki i kapab, dan son rapor, i in contempt of court. So far, sa ki, what I know, medya i kapab demann lakour permisyon pour vin filme, e lakour i ava deside si sa case i dan public interest. And then the court will inform the parties that the media will be there. The lawyers or the accused, the court will inform and say this is going to happen or whatever. But I'm not aware of the court just allowing the media and without the media having specifically asked to be present. And when the media does ask, the court does not object just for the fun of it. Akoz i annan bann ka kot nou antre ankour, nou al ekoute e nou raport sa ki nou'n tande. Petet, eski konman en zournalis, mon al ankour, mon al ekout sa ka pour mon fer reportaz lo la. Konmsi ki limit ki mon raport lo la, eski i annan en keksoz petet ki mon pe raporte ki mon pou antre in contempt of court? Usually, you clear what you've written with the court, with the presiding judge, or with the lawyers concerned. Like I say, SBC does. They'll ask the defense, we'll ask the prosecution. They always do that. And I think SBC has got a fair balance. And sometimes SBC even asks the judge, this is what I'm going to say, this is what has happened, or you say it for yourself. And that is the correct balance. Mon pa krwar SBC i annan problenm akoz sa. Petet lo sa ka ki nou pe koz lo la la, sa disparisyon 50 milyon, nou vwar ki ni lapolis, dan son bann statement, ni ACCS pa pe nonm non sa bann dimoun, akoz ki piblik i krwar ki SBC i devret nonmen? SBC pa sipoze nonm non sa bann dimoun si sa, if the prosecuting authority li menm pa pare pour mansyonn zot. Wi, mon pwen lo sa bout ki la, mon krwar nou pe servi sa term, nou pe fer deba pour bann serten dimoun ki mon relye zot avek, nou plizoumwen anvi zaksyon pour donn nouvel, en, nou anvi konn sa non. Apre, mon pe dir ki mon krwar sa nou swet kit dan lanmen bann dimoun, sa bann dimoun ki profesyonnel dan louvraz, e kantmenm nou pa enterfer ladan, akoz sa bann dimoun i profesyonnel dan, zot konnen ki zot pe fer. Nou, nou zis pe pas lenformasyon ki, lenformasyon dwa pase osi, imen, bann dimoun zaksyon ki donn nouvel, i pa zanmen mas lenformasyon parey sipoze ete osi. I ganny azoute, i ganny tire. Mon agree, Clarence, as well, ki nou nasyon sa, we have to be realistic. Nou tou nou koumsa, nou anvi konn tel keksoz, tel keksoz, tel keksoz. But kot i vin danzere, kot parey Lance in dir, kot i ganny aranze, i ganny dir en lot fason, i ganny aranze, i enfliyans lapolis, i enfliyans sa bann investigators as well. Sa i danzere, mon konpran. Me selman, parey en sitiasyon koumsa, i en pe inik dan en sans, mon krwar i bezwen bann pli gro ka koripsyon ki alleged isi, e larzan ti pour nou Seselwa. Seselwa i annan lentere ladan. I ti en donasyon pour en antite ki tou Seselwa ti pou benefisye by it. So Seselwa i santi zot, zot annan lapartenans avek sa keksoz. So this is why i annan fristrasyon ki pe antre ladan, kot zot anvi konnen, zot anvi konn ozordi. Ozordi sa case i pas ankour, tanto, oubyen menm la, apre sa case i ganny en break, oubyen si apre en full day in court, ou pou tann diferan kalite keksoz ozordi. E zisteman, mon tann ou nonm keksoz piblik enterese ladan. Ki distenksyon i annan avek lentere piblik e piblik i enterese? In the public interest, it's a legal term. I dan lentere piblik pour konn serten lenformasyon. There are some circumstances where the public have a right to know. Yes? Si, par egzanp, pedophilia or whatever. Yeah? En dimoun in antre, the public have a right to know. But piblik does not have a right to know everything that happens that does not impact the public. Konpran mwan, si pa, i napa lenpak lo piblik, pour ki rezon ki ou anvi konnen? Petet ou pe dir i pa afekte. Me selman, I bet i annan lenformasyon ki does afekte, ki pe ganny withheld as well. I kapab. I kapab, wi. I kapab annan ki pou afekte piblik, selman ki pe ganny withheld akoz i annan petet lenformasyon ki kapab presumably cause riot, cause fristrasyon, cause diferan keksoz, political instability as well. Strike. Strike. Menm parey la, nou pe tann plis ki dimoun pe koz lo sa zafer a 50 milyon. But there's little talk, mwan mwens koze lo zafer lasezi zarm. Which pour mwan, i pli, pour mwan, i pli danzere. Pli danzere. En kestyon pour Lens, konman en dimoun ki'n deza ganny akize pour en lofans, e ou non ti'n ganny nonmen, ti'n ganny pibliye, apre ou'n ganny akite, ki lenpak ki sa i annan lo ou lavi personnelman e lavi ou fanmir? Mwan, pour mwan, lenpak ki, mon ti en zenn 18 an, mon annan 22 an la, e kot mon ale, mon nepli ganny gete konman en zenn 22 an. Mon ganny gete konman en, konmsi dimoun i get mwan en lot fason, konmsi instead of get mwan as en zenn parey lezot zenn i ete. Mon pe ganny gete konman en bandi, mon pe ganny gete konman en dimoun ki determinen, mon ganny mete konman en dimoun ki kapab ed bann lezot dimoun osi. Mon pe, tou de fason, mon pe ganny gete, selman mon nepli ganny gete parey. Ou ti pe al liniversite a sa letan? Sa zistwar liniversite, zis mazinen, ou pe al konmans, ou pe al intake dan August, e ou'n fini pakte tou keksoz, ou valiz, everything, pour ou ale, ou vini, ou ganny arete, konmsi dan bann lafen di mwan Zilyet, e sa arete ki vin aret ou, in dir ou koumsa zis ki zot devret demann ou de kestyon, and all. Be apre zis ou war ou pe pri, ou war zour ki ou sipoze ale, vini, ou pe demande ki pe arive, ou pa pe ganny larepons, akoz ou deryer kaso, ou pa pe konnen ki pe arive. Ou pa pe ganny larepons, konmsi Ou zis pe viv dan keksoz ou pa ni konnen ki pe arive, zis pour vi ou la, i vann sa valiz ki mon ti'n pakte pour mon al avek, i sa valiz ki mon antre avek ladan. I sa menm lenz mon ti pou al avek, sa menm lenz ki mon'n servi pour sa 10 mwan. Ler mon'n sorti apre zis keksoz i ankor blank, konmsi ziska la, i vann la. Mon an Avril, fek fer 1 an 8 mwan mon deor. Mon still annan keksoz ki mon pa ni ganny konpran ki pe arive. Akoz ler ou vin ankour, i annan, i dir ou koumsa ou win, ouswa ou win, ouswa ou lose. E ou avoka ki pe defann ou, i kont prosekisyon, Larepiblik, zot pe lager en win ek en lose. Absoliman, dan mon case, nou apel sa, mon avoka in apel sa in win. Akoz mon ganny war inosan, in win. Be lot kote laba, zot dir ou koumsa zot osi zot pa'n perdi. Zot pa'n perdi, zot in kit mwan 10 mwan andan. Zot pa'n perdi zot. Zot in win lo mwan. Instead zot pa'n ganny mwan, konmsi zot pa ti pou ganny mwan ditou, zot in ganny mwan pour 10 mwan. Zot in win. And that was what they wanted, just to... Zot pa'n perdi dan okenn fason zot. Mwan ki'n perdi, kanmenm mon'n win sa case, mon still mwan ki'n perdi. Pour en dernyen parol, ki mannyer nou bouz devan lo sa size, Madanm Amesbury? Mon krwar ki SBC, atraver sa ki pe arive ozordi, in pran en bon linisyativ, because we must have this debate. The debate must go on, and it's good that the debate pe pran plas la, avan sa lalwa difamasyon i vin an plas. So that dimoun i ava ekoute, i ava konpran en pe. Akoz i fasil pour nou dir name sa dimoun or whatever. Be mazin, par egzanp, mon a donn ou zis de pti legzanp. I annan en dokter, i en gynecologist. I fer bann zafer bann madanm, whatever. En alegasyon ti ganny fer kont li dan son louvraz. Just an allegation. And he lost everything. By the time the case was heard, he was acquitted because there was no evidence. But in fini perdi tou. Pa isi sa case ki pe koz la lo la. I annan en madanm, i avoka. Eski si i ganny akite, can she go back to being a lawyer? Oubyen in fini perdi tou? Mon byen, byen, mon vre, mon pe vin la, mon pa ti ekspekte nou ti vin lo sa deba, be pour mwan sa deba, mon war i vreman enportan, akoz konesans ki mwan mon'n gannyen la, e konesans ki nou'n partaze kanmarad, e ki nou pral partaze ek piblik, i vreman enportan pour mon krwar i sipoze kontinyen, kontinyen ek letan pour piblik konnen ki pe arive. Mwan, to be honest, parey, en pe parey lo laliny ki Madanm Alexia pe vin lo la. Mon still krwar ki sa name and shame i kapab ganny fer, me selman i bezwen ganny fer responsab. Dimoun pou bezwen pran zot responsabilite endividyelman as well, pour konnen ki zot pe fer ek sa lenformasyon. Ok? So, this is sa ki mwan mon panse, akoz nou bezwen konn konsekans osi. Serten keksoz ki nou pe demann SBC pour fer sa, nou pe demann lezot medya pour fer sa, nou bezwen konnen ki son konsekans as well. Eski nou menm nou pare pour nou pran sa konsekans? Si nou santi, then, fer parey pei deor i fer. Lobby, anmenn en lalwa, met presyon lo gouvernman, and ou ava ganny sa ki ou pe demande konman en pep. Me selman, si ou pa pare pour konn son konsekans, ou per son konsekans, then we leave things as it is. Medya sosyal i pe deza fer serten louvraz, be it responsabilite pa responsab, selman i annan serten dimoun ki bezwen be more transparent, more responsible, lapolis i enn, zidisyer i enn, and petet pei ava bouz devan e dimoun ava ganny sa bann lenformasyon ki petet zot pe anvi, me selman dan en fason responsab, pour zot, si zot pe share as well, zot share li dan en fason responsab. Konmsi mon vwar lafen sa deba, ou a krwar ou'n sanz en pti pe ou lopinyon, swa ki ou'n vin avek. Non, non, konmansman deba mon ti dir sirkonstans. Akoz parey mon ti pe al koz lo la taler, sorry, mon pou azout sa pti bout. Par egzanp, sa zafer zarm, en keksoz ki black and white koumsa, name and shame. Me selman en keksoz kot koz pa ankor ganny etabli, levidans pa ankor ganny etabli, then i normal, ou esper fini, or during the case, or during the case ou gete kwa ki'n ganny anmennen dan case konman levidans pour kapab raporte. Ebyen, mon ava dir mersi Madanm Amesbury, Msye Esparon e Msye Henry pour aksepte pour partisip dan nou progranm ozordi. Mersi bokou. Mersi. E pour ou ki'n swiv, mersi e bonswar.